Dostlarım imanға жол сабырлачы, dostlarım елдер күйіп жаңғылачы. Өзгөрсүн жакшы жака тагдырыңар, өзүңөр ушул бойдон калгылачы. Ассаламу алейкум достор. Алыстан сагынычтуу салам. Бүгүнкү күнү арабызда өздүк майрам белгилеп жаткан досторубуз Рустам менен Назарды туулган күнү менен достордун атынан чын жүрөктөн куттуктайбыз. Силерге кааларыбыз узун өмүр, чын ден соолук, үй бүлөңөр менен бактылуу болуңар. Жана биздин арабызда ар дайым кадыр убакка ээ болуп жүрө бериңер. Барыңарды терең урматтоо менен досуңар Нурбек. Dostlarım, canına canım koşkon mu? Dostlarım, çapadan çalgız okşodu. Dostlarım, sağınıç birin koştodum. Ay sağındım, sağındım, men sağındım. Çok dodum, hayda sığar menin dostlarım, çok dodum. Gece açtık otları, çok dodum, kadırtın anla toz konu, çok dodum. Dostordum gözün çok torun, ay çok dodum, dostlarım, çok dodum. Жаңыра толып сағындым, жаңырық болып жаңырдым. Сағындым, ай сағындым, мен сағындым. Достарым,